Oras sa Radyo DZGB, 15 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapuan mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang ngunyan para sa aga. Inotuntang barata halid dyan sa luwas si Jimmy Nasalita. Jim Kamen. Sa mga dagdag pang bareta na hilot man giraray ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa paginin paglambing sa manehamiento Canal by Power Electric APEC sa pamamayo ni General Manager Apo Alvarez kung saan niya na pagkahapon ipinapod kanihan na mga barangay captains sa Rinconada area na Pulangi kung pwesto ini na harosyam na mga barangay kung saan kutana an hagad Canal by Power Energy Corporation para bersinda konektaran ng kuryente kay puhan na magmanifestar nguna an mga konsumidores na mag-aparisir lamang an mga ini sa mga bayad center sa intensyon na mabayad maski dito kung bako talagang dainin na kwarta maski promissory note. Ngunyan na pagkahapon, kasabay kan na mga kapitan, di manan pag-imbitar sa General Manager kan APEC, asin kan iba pang mga opisyal, kasabay si Sir Leslie Capos. Pwera kini, ang sabi digdi ni Manager Apo Alvarez, na katuyuhan kini na madeterminaran sigun sa General Manager an legal asin mga illegal sa paginin pagpresentar ng latest na resibo. Nag-suwestiyon si Congressman Fernando Didi Cabredo na kung pwede pailawan ng una an mga barangay sa Kupan Rinconada kung nabako man baras tila ibang mga transformer saka na magbugtak nin bayad center an APEC pagkatapos ng mapailawan kung saan sa laog nin 5 aldaw dapat ang mga consumers mag-aparisir sa mga designadong bayad center ang saro na digdi na na-identify iyo ang barangay Matakon mantangan saro na barangay iyo ang barangay Magpanambo. Ang mga day mag-comply sa sharing na kondisyon saka na puputulan ni na supply ni na kuryente. Inuyunan man ini kan na team ni Sir Apo Alvarez kung kaya posible ngunya na banggi magkaigwanan nin ilaw kung sa Matakon at sinibapang barangay sakop kan Rinconada area sa Panuan kan Pulangi Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Miyaras tanto si Luwens Barcena may dagdag man na istorya. Luwens Kamen. Aminado si Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na bako sa ng mga ordinaryong ligaspenyo kundi mga tituladong mga individual arog kan mga abogado an sa indang mga nagkakadarakop minsan digdi sa may bankroll lane na nagpapararking sa nga day man dapat parkingan. Ini an impormasyon na itinaram sa DZGB News ngayon ni Marbella na pagkahapon sa pagkondusir ng road clearing operation na nagkapirang beses na mananggad na mga professional pa an iba may mga katungdan pa arog kan na abogado na dai naggiiling kan mga traffic sign asin talagang nakikiulay sa inda na kung pwede sinda exempt. Alagan susog kay Marbella, talagang seryoso sinda sa pagpa-implementar kay ni. Kung kaya pasensyahan na lang sa mga nagkapira mga individual na mga siring kay ning nakikiulay, tasusog sa iya, wara digdi ki mayaman, wara digdi ki tios, basta ma-implementar na dapat na implementar na dapat mamantinir ang kalinigan sa tinampo. Tangani ng dai maging parkingan ang mga day dapat parkingan digdi sa sentro kan Legazpi. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barcena. Tulong weather system ang nakakaapektar sa nasyon. Sigun sa pag-asa, apektado kan tail end of the cold front
an eastern section kan Northern Luzon, an northeast monsoon o amihan nakakaapektar man sa natatada pang parte kan Northern Luzon, mantang efektibo an easterly sa ibang parte kan nasyon. Mantang padagos na namamatian an mapanganuron na kalangit nun na may maluyang pag-uuran sa Ilocos Region, Batanes, asin Babuyan Island, dalan sa amihan. Mapangaruno na may watak-watak na pag-uran, natatadang parte kan Cagayan Valley, dalan sa Iko kan Taglipot. Medyo mapangaruno man na may isolated rain shower na mamatian sa Metro Manila, sinatada pang parte kan nasyon. Puminakol na sa sobra sa 71 milyones ang bilang kan mga tinamaan ng COVID-19 sa bilog na kinakban. Sigun sa record kan Reuters, nasa 71.2 milyones na ang kabilugan na bilang kan mga kaso ng virus kung saan 1.6 milyones na nagagadan. Sobra sa 210 na nasyon asin teritoryo sa bilog na kinakban. Nanginginat pa manggirari ang Estados Unidos na may pinakadakol na bilang kan kaso ng COVID-19 sa 16 milyones kung saan 298,101 na ang nagkagaradan. Sinundan ini kan mga minasyonal na lugar, India, 9.8 milyones na kaso, asin 143.19 katawo ang nagadan. Brazil, 6.8 milyones na kaso, asin 181,123 ang nagadan. Russia, 2.6 na milyones na mga kaso, asin 46,941 ang nagkagaradan. Asin France, 2.3 milyones na kaso, asin 57,761 ang nagadan. Mantang sa ngunyan, nakapag-restro nin 40 o 449,400 ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, kung saan 8,733 man ang nagkagaradan. Nagpahayag ng kaaditan ang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo sa posibilidad na aprobitsaran kan nagkaparang opisyal kan gobyerno ang pagkakataon na makaenot sa bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Atty. Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo, napadagos na pigsasabi kan gobyerno na health workers asin mga nagtitios ang mainot na mababakunan alagad, mga politiko man sa napalan ang mainot. Sinabi niyang dapat na masiguro na ang pigsasabing frontliners ni Presidente Rodrigo Duterte ang talagang dapat na maturukan kan papaabot na COVID-19 vaccine. Alagad, sinabi ni Gutierrez na dapat man na mainot ang nagkaparang haralangkaw na opisyales sa pagbabakuna para makatabang na mawar ang takot kan publiko sa pagpatudok nin bakuna kontra sa COVID-19. Mantenidong pangyayot na paagi para may pasar o kaya may ulakit ang human immunodeficiency virus o HIV sa pakikipagdurog o sex sa datos kan DOH, HIV, AIDS Registry of the Philippines nagduluwas na 99% kan 735 bagong diagnosed HIV cases kan Oktubre na ulakitan sa paagi ng sex. Hali sa nasabing bilang, 437 digdi ang nakuha ng HIV dalan sa male-to-male sex. Sobra 200 na kaso man ang pakikipagdurog sa lalaki asin sa babae, asin 88 na kaso ang nakuha sa male-to-female sex. Igwang sarong kaso nin mother-to-child transmission, ang arestrong kaso nin HIV kan Oktubre hababa kumpara sa 1,147 kan parihong panahon kan nakaaging taon. Nasa 21% o 153 na kaso ang may advanced HIV infection o nagkaigwanin acquired immune deficiency syndrome o AIDS. Kadaklan sa mga kaso na aresto sa National Capital Region, sunod ang Calabarzon asin Central Luzon. Nag-abot na sa Canada ang primerong batch kan COVID-19 vaccine. Sigun kay Prime Minister Justin Trudeau,
lalong madaling panahon, pupuna na ang pagbabakuna sa sendang mga namamanuaan. Ipigaras ni Trudeau ang sa iyang Twitter account ang ladawan kan cargo plane na piglunadan kan mga bakuna kan Pfizer Incorporated as in BioNTech. Ang primerong 30,000 na doses i-distribuir sa 14 lugar sa Canada. Iinoto ng babakunan ang most vulnerable sector, kariba na ang mga may edad na nasa long-term care facilities as in ang mga healthcare workers. Kinakay po na iluwas kan mga opisyal as in empleyado kan gobyerno ang kanya-kanyang mga statement of assets, liabilities and net worth. Ini sigun kay Professor Mon Casiple, sarong political analyst kasunod kan mga pangapudan sa mga empleyado kan gobyerno na iluwas ang sendang mga SALN. Dagdag pa ni Casiple na inisusog sa konstitusyon asin ang mga opisyal asin empleyado kan gobyerno nagagamit nin fundo halis sa kaban kan nasyon. Kasunod kini, kay puan man na gibuhon na available for audit ang sendang mga SALN bako na kan Commission on Audit kundi pati naman kan mga namamanuaan. Padagos na naglalangkaw ang kaso nin cybercrime sa Tahaw karang papadagos na COVID-19 na pandemic sa nasyon. Sinabi ni NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo na nagdoble ang bilang kan mga nagreklamo sa senang opisina may kinaraman sa kaso kan online scam. Ginibo man niyang platform kan mga online scammer ang social media para makapangloko nin tawo. Mantang pangenot na mga ipigreklamo kan mga biktima ang mga tawong nagtatangro sa indan nin trabaho asin produkto sa social media asin nagduluwas na bako man totoo. Sigon kay Lorenzo, patok niyan sa mga online scammers ang pagkondukta nin peking donation drive kasunod kan pagrapado kan mga bagyo kan mga nakaaging bulan. Nagpatanid man ang NBI na sa pagkuanin account information ni sarong individual kay banan detalye kan bank account asin na posibleng online investment scam. Suspindi ng una ang deployment kan mga bagong Pinoy workers sa nasyon kan Jordan. Base man ini sa rekomendasyon kan Philippine Embassy sa Jordan kasunod kan paglangkaw kan kaso nin COVID-19 duman kan mga nakaaging bulan. Sigun kay POEA Administrator Bernard Olalia, pinunduna kan Philippine Overseas Labor Office sa Amman, Jordan ang pagproseso sa employment contract kan mga newly hired Pinoy workers. Nag-coordinate na ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa mga local government units as in Philippine National Police para sa nag-adang-adang na simbang gabi. Sigun kay Father Jerome Siciliano, tagapagtaram kan CBCP na kinakaipuan ninda ang suporta kan mga LGU as in pulisya para masigurong may papasunod ang minimum health protocol lalo na sa luwas kan simbahan na pag-araman na kasado ng plano kan CBCP para sa simbang gabi kung saan limitado sana ang makakalaog sa simbahan kaya magkakanigo na tutukan ang sitwasyon kan publiko sa luwas kaini. Apera sa mga masimba, dapat man ang mabantayan ang nagkaparang paratsenda sa gilid o harani sa simbahan kung pagkasunod kan mga niyan health protocol. Tanawanin doon ni Archdiocese of Manila as Apostolic Administrator Bishop Roderick Pabilio na mas maray na magdangog na sana kan misa sa simbang gabi via online para masiguro ang kaligtasan asin sa kan publiko ngunya na holiday season. Ang mga maduman sa simbahan dapat na rin maglingaw na magsulog ng face mask o face shield mantang pakasugon ang physical distancing sa kabos na oras. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Sa pangarakan mga pagiriba, John Napoles asin Marcian Madrid sa Lado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay.
Palit sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ning itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang gabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag, One Santo Domingo.